quoi la différence? Elle a les différences entre les deux. Sûrement, Smart, j'ai des programmes sur le marché. Enfin, je connais le coaching pour être coach, pour faire la carrière de coach. Enfin, je connais le PNL ou les praticiens, la master praticien en PNL pour pouvoir accompagner des personnes. Enfin, je connais le mariage entre les deux. Donc, je n'ai la solution optimale qui fait que je vais le programme qui est l'intention d'être coach et de faire cette carrière et d'accompagner des personnes. Je vais vous parler de l'histoire personnelle de كيفاش عملت. Donc, 7 ans en télé, j'ai décidé de devenir coach. Donc, j'ai choisi une école de coaching, j'ai fait la certification en télé, j'ai créé le programme et j'ai fait le business coaching. Donc, je suis le business coaching d'ailleurs, j'ai fait des cas. J'ai eu plusieurs cas, des cas des personnes qui ont affirmation de soi, timidité accrue, des phobies dans certaines situations, des cas de gestion de stress, des personnes qui vraiment une colère énorme, des cas des personnes, par exemple, qui ont une rupture avec la famille, donc les cas pour les accompagner ou pour donner le meilleur de moi-même. J'ai une obligation de résultat. Je veux voir le résultat du coaching et je veux voir قدامي وقبل ما يكمل الكوتشين حاب نراه اللي هو وصل للريزولتا هذاك اللي حاب عليه. دونك ديما قاعده نحسن وقاعده جاميليور لي كومبيتونس نتاعي pour donner le meilleur. دونك لقيت فما اون ليميت الحقيقه في البروسيس كلاسيك اللي انا قريته. فما اون سيغتين ليميتاسيون فما دي كا اللي ما عطاوش معناها اني في كيما حبيت انا والا فما دي كا ما نجمش ناخذهم كاريمون ما نجمش نتريت معاهم كيما لي كا دو فوبي باغ اكزومبل والا لي كا دو بلوكاج دو تروماتيزم كلاسيك اللي يجيو هذوما حتى لا تيميديتي زاد كيف لو بروسيس كلاسيك ما يعطيكش دي ريزولتا اسكونتي. دونك هنا قعدت لا وكنت قررت افكتيفمون باش نقرا وباش ناخذ دوطخ اوتي. دونك باش نعبي المالات نتاعي هذيك باش نعبيها بلي زوتي ويبدا عندي دي شوا. دونك بلوس دو شوا ميو سي هذايا بريسوبوزي دو لا بي ان ال. دونك مشيت قريت بي ان ال وغاديك صارت لا ترانسفورماسيون وقابلت دي كوتش انترناسيونال اترافير لو موند كي هما بيتهم نبدا نقرا بي ان ال وخذاو لي زوتي دو لا بي ان ال وعطاوني معناها لا ديفيرونس وشنو هما لي ريزولتا اللي نلقاهم entre faire un coaching classique ou entre faire un coaching avec la PNL, avec les outils de transformation. Et les hommes finalement, le cerveau, comment il fonctionne, les programmes, les émotions, les pensées, les comportements qui fait que et du coup, je me prends la personne pour les transformer et pour les programmer. Il y a une nouvelle réalité ou un changement. Il y a les statistiques mondiales que j'ai partagées avec ces coachs internationaux. Les coachs PNL arrivent à avoir une meilleure efficacité pour 45% les coaching classiques. En termes d'efficacité et de résultats. En termes de revenus et d'argent, donc les coachs PNL génèrent plus 85% de revenus. هذوما دي كوتش يخدموا في الخدمه هذيا ويستعملوا في البيانات ويجينير سي ريفونو على خاطر فما تو سامبلومون بلوس دوتي بلوس دو كا اللي انت تنجم تاخذهم اي لو ريزولتا الي رابيد و الي فيزيبل. دونك سا فا انكوراجي لي بيرسون باش يجيو وباش يعملوا اكومبانيومون عندك انت. دونك شنو هي لا كونكلوزيون اليوم؟ صحيح تنجم تخدم بالكوتشينغ وحده ويعطيك دي ريزولتا باهيين وتنجم تخدم بالبي ان ال وحدها تعطيك دي ريزولتا باهيين. اما اليوم اللي احلى من هذاك واللي احسن من هذاك هو ان بروغرام كومبيني. لو بروغرام اللي يعطيك زوز كي كومبين لي دو تكنيك والا لي دو بروسيس. وهذاك علاش احنا اخترنا اليوم باش نعملوا ان بروغرام كومبيني فيه كوتشينغ وفيه بي ان ال واسمه انترناشونال ان ال بي كوتش. والبروغرام هذا باش يخليك تاخذ لي دو زوتي او ميم طون. واللي اكثر من هكايا اللي هو بروغرام ديفلوبي avec le nouveau code de la PNL. Donc c'est un programme mis à jour ou développé avec une accréditation من عند جون جريندر اللي هو un excellent coach واللي هو le co-créateur de la PNL.